духтарои аҳли гурӯҳ ҳозир пешак ай тур тайёр, турдор, короче пешаки турдор тайёр мекунем. Ина мо турра гирифтем. Тура 3 қавата кардам, асос 2 қавата мекунам, аз 3 қават кардам. И 1 қаваташ бар рӯи дарза ки духтем тарафи қафо гаштан, ана 2 тарафи дигаш бар рӯи пешак мақсад тунук наёд, ғафтар бия гуфта ки тунуки баъд буд тагаш бар рӯи қа. Мо чӣ кор мекунем? Аввал гардана меёвем духтаро, 4 кунҷа мекашем. Гардана гирифтем ровна 11 сантиметр. Ина 11 сантиметр. Ай анами бехи ки гарданак сар мешава, то манами мобайна мо мегирем ровна 16 сантиметр. ҳозир ажа гирифтагим, баъд бо вақте ки бинем калону майдагӣ кард, ай боло майдатарш мекунем. ҳозир ажда 25 сантиметрай кушодишам 25 сантиметрай. баъд бо лишнигиёша духтаро мебурорем. 4 кунҷара кашидем анамхе духтаро. Анами кунҷ то анами кунҷа 3 сантиметр монда. Манамхе гирдаки чӣ мекашем духтаро? хушро бо диққат гирдитон бояд ранги хеле гирди на кӯзачамона боша, на гирдаки слишком чиқир. Манамхе духтаро дидена? Анаку ҳозир айрӯи ҳами мебирем. Фақат ҳами қаҷора мебирем. Баъд анами айрӯи ҳами тараф чихел ки бирдесам, ҳами тараф медузему. Яктай ҳамира гардиш дода, ай тарафи қафо ки рафт духтаро. Анами дарсини дирн мемона. Ай тарафи пушт буда тарафи қаваташ мемона. Мана духтаракои аҳли гурӯҳ, мана бирдаги мо чихели шиду. Мана дани кирда. Ҳозир ай анами тараф патсети риштаи худаш медузему. Баъд айсини дарун кам ҳар ҷо бирида, манами як қавати болош ба гардиш мекуна, тарафи қафо мера. Айсини дирн дарзое ки мемондаги астайку бисёри баъд агар монда боша кам ҷоша мебирему. Дарза старатса мекунем ки ай болош вақте ки дарз медузем. Ҳо камакак метова, не ки дар болош ки нигину ё ки муҳра мебиёя, ҳамун дарзи духтагимон дар таги ҳами тур намоён намешава. Дарои аҳли гурӯҳ алон хеле оли нигоҳ кунем. Ман фақат духтагиша нишон додестам, духтам. Нигоҳ ки як қатор духтам. Манами ҳозир бояд тарафи чапаш гарда. Пеш ай тарафи чапа гаштан. Яхел ҷоякоша мебирем хе ай мобайн сар карда. Манам хе нуги қайчи қатиб мебирем ки духтаро чира набирем бо дарзотона. Тамом. Анаку айсини дирон духтаро дарз дузакш намекунем, барои ки мо бояд озира бояд гардонда тарафи дузем дарз метова. Барои қа я тарафи қафо то метем ана хела. Анам хел. Дарз ай дирон мемона дидена. Ба айсини нами дирон нигоҳ кунем. Камакаки анаму зиёдтиш ки айсини дирон мондаги қайчи мекунем ки камтар битова. Ҳамя дастӣ медузем. Гирду ба гирд дастӣ медузем. Ҳатман дастӣ духтаро. Баъд гирдишда моҳараки омад наметова. Дарои аҳли гурӯҳ мана нигоҳ кунем. Вақте ки айдарон духтем, тарафи дирон омад, айдарон камакак медонем ки зиёд якош мемона. Метавонем нуги қайчи бибаре, барои ки бисёри баъд ай тараф хеле неаккурат нанашава. Дастӣ духтем анам хел духтаро. Хушу утюг мекунем. Утюгам кардем, аввал пешаки духтаро дар ягон кусокчаи хеле материалчаш ябор утюг кунем. Бинем ки намечаспа нормална утюгтон, баъд утюг кунем ки гуфта намешава ки утюг часпида монага, бо маҷбур мешавем ки кокеткара ай сар тайёр кунем. Баъд ана духтаро бо як борига чен мекунем. Ина дани кирта ай мо 17 омад. Мо тайёрш 15 бояд бе. Барои қа мо 16 мекунем, айҷа 1 сантиметр лишния мебиремша. Мана гардан 23. 23 туғри. Гардан 23 меша, как раз китфакош борик меша. Вақте ки озим китфоша тайёр карданда, аввал пешаки ма бояд аввал духтаро қада тайёр мекунем. Витичко релефша тайёр мекунем, баъд ира давомша туғри мекунем духтаро якои хушрӯ. Баъд озимо пешакш қат якоз пешакша мегирем. Манам пешакша духтаро. Манам пешакша духтара кои хушрӯ. духтарои аҳли гурӯҳ духтем тайёр кардем. Аз тарафи дарун зиётиёша мебирем. Камакаки эҳтиёт ки набирем. Ба вақте ки эҳтиёт шуда ки манаи зиёти нуги қайчиқати бо пешактона набирем. Баъд дасти ки духтем анам хел духтаро утюг мекунем. пеш ай утюг кардан духтаракои хушрӯ аввал дар боло ягон анам хели аз таткаи мондагиш ябор утюг кунем духтаро. Диде ки утюг начаспид,
بعد میتونه که خشواک اتو کنین. گفتن نمیشه که اگر اتو چسبه مجبور میشه که شما با دهانی کتره ایسر با پیشک تیار کنین. انا که برای این کارا کردن دوام شه ما باید اول پیشک تیار کنیم و چیکار ریلیفش تیار کرده بعد باقی مونده جوش میبریم. دهانی کتره توغ میکنیم، کتفوش توغ میکنیم، طرف تایکاش توغ میکنیم. من اینجا چند سانتی متر باید به اینجا توغ میکنیم. حاضرش ایرا یعنی میمونیم. دخترای اهل گروه برای که ما پیشک موتوریای ما دهانی کتره تیار کردگی نیستیم. دیدین هر دش حاضرش یک چینه هم پیشک هم پشتک. برای چی؟ برای که من باید اول وتیچکا تیار کنم. بعد که وتیچکا تیار کردم من همین رزمری دهانی کترتون میگیرم. من اینجا چند سانتی متر در کره حق 1 سانتی متر دوخته اینجا 1 سانتی متر دوخته اینجا مونده. بعد انا میره انا میخوام مونده من میخوام چنین اینجا میمونیم به پشتک پیشکش توقع مثلا همین میبریم رونا 1 سانتی خط در اینجا میکشیم اینا استار کرده ای بالای خط 1 سانتی متر مونده میبریم. برای که باید یه هر دش درد که در اومدن اینجا توغری شود. انا دخترانی گوکه نشد وتیچکا ها اول ما باید وتیچکا تیار کنیم. چون که ما قد فهموندم تو نکی قشا پایان نفروریم باقی موندهش اولی زیوتیش در برشه. وقتی که ما اولی وتیچکا را که تیار کردم با بالای هممونو انا می زیوتی که ما 1 سانتی متر که ما لاوی دومن زیوتی موندم ای برشم زیوتی میبیا کو همورا توقع خودشه من پیشک توقع من می دو تای بالورا اوستا میکنم که بالو ای تای کاش میبرم که دو درزی همینجا توغری شوه و باینش باشه کمتر کشو بیا برای پیشک میبردارش. انا که دخترو که شما تیار کردین در بالای پیشک من خیلی همه جوش توغری میکنین وتیچکا بالای وتیچکا انا خیلی تیار کرده رزمیرش که چندی هسته با خواهشی کلینتون پایینان خیلی خط میکشیم. من دیدین خط کشیدم اکیرا میگیرم من نیکی دخترو ما بازی چخیلی میبریم میره انا که موزی را چخیلی میبریم دخترو ای بالای این خط نمیبریم 1 سانتی متر من ایستر میبریم. برای که وقتی که دوختیم ما باید در این خط توغری شود حقی درزمونه باید بمونیم. 1 سانتی متر گویا اینجا گرفتیم 1 سانتی متر اینجا میشود توغری. باز اگر من اینجا ببرم با وقتی که ایرا که دوختم دخترو 1 سانتی متر گه قدمم کالتا میشود. برای همین من کمک من خیلی بالاتر میبرم. منم خیلی موبایلش سرازو میویم موبایل ایرا میویم امید همینجا میچسبونیم. بعد با دوامش вже پورا میکنیم вже کتفوش میزنیم вже تایکاش میزنیم البته دیگه همش توغری میکنیم. رکوی علی گروه که کارا چسبوندیم تورا چسبوندیم منم خیلی نگاه کن اکورات نخشرو وتیچکاش در جوش منم خیلی طرز دوختش هم خیلی بیا اولمو تا کتفوش تایکاش قتی بردگی نیستیم تایکاش اهمیتی چه مایده ای حسابی پیش با 1 سانتی متر اینجا من میتونم که تایکاش کلان کنم نه تو کم میشه که ای تایکاش همه را بریم سکنجا کنیم و وقتی که دستش بالا کرد استین قتی قط خیزه بریم که من طرف پیش قتی هم کمتر کشوتر میکنیم تایکاش. از ما دخترای ای طرف چپا میگردونم نشون تو میتیم برای که بسیاری دخترها شما میدوزین درزاتون نه اکورات. انا شاگردای عزیز نگاه کنین وقتی که ما اول دهانی کتره تیار نکرده بودیم نشون دادم ما وتیچکا را تیار کردیم. وتیچکا باید منم خیلی رونا بیا اتو کدگی طرفی درز وقتی که را چسبوندیم نگاه کن درزم در پیشی در بالای پیشک کلی کردگیم درز ای بالا ستروچکا نرفتم پروستا کلی کردم کلی لینتا قتی کلی لینتا انا ای طرف چپاش با بسیار وقت شما دخترها میگم که یک بار اگر کرتوختون باشه در تنات منم خیلی چپا پوشین ای همینجا میفهمی که شد باشه اگر منم خیلی نمیتکا کده یا که بلاف که چینده توغری میتونی که همین دو برشه توغری کنین. از این کرتای مورا نگاه کنین کمتر کشود دیش میکرد ما ای طرف چپا همین کرتارا توغری کردیم. کشودیش کشوده تنگ نیسته نو باری کرتا کشول نیست ولی اویدلوگ نوزده من بسیاری میدوزین انا می طرفی چستی هم جان خیلی چه خالتا زدگه ای حسابی چی وقتی که ما 2 سانتی متر پیش پایان میفروریم برای پیش ای پیش فرقیت کنه انا چست پیش نمی درزمونم دروز میبیا برای که ای پایان دروز یک چین بیویا ما ای بالو انا می چسته استا بالو کشیده ای تگی کش همیرا میبروریم برای که این طرف بالو کی رفت لاوی دومانه کشول شوی نمیمونه دخترو. درزاتون با دقت نگاه کنین دخترها که خشرو درزاتون خشرو بدوزین همه وقت اتو قطی سر کار کنین. انا که وزی موچکو میکنیم دوامش موده فقط بریدنی کتف تایکاش ای استین چسبونی.